Chitia chikluang bong TET ke-untang atum aphan voreng anghoi nang pivek nang po. Jong sinang pipon pe pulote arona tengpen akapreka saitami ding nang kok pupusi all karbiang long TET 2019 Association atum kachingkrin padopon. Kilam tang chiti ni phai kre troxiani PDCKSI hemalong all karbiang long TET 2019 asong atum chingrum si TET ke-untang atum aphan piniar ni anta ke atum voreng anghoi kepek thekthe da jok pherang kya mailong ningduk chipirinti. Pherang kya mailong alang tum kaning jeteng ke kedam tang surhini ra krisir kya baningkan tera satlang ki undun tang ri soi jangatun ningkan hini chonghong dera phisita ke atum voreng anghoi nang pek thekthe da asamar lo covid-19 avura hut penang ana dimalong ke tera satlang ki undun atuma phan voreng avarsai pipon lo bonta karbiang longar lo tera satlang ki undun atuma phana bangke pinyarni anta ke atum voreng avarsai nang pipon thekthe da tinili arguing tung authority atuma phan kopi athesi lapen kopi akisung ajoini sinil tum phan pini arnianta vorenga warsai mate appointment nang pipon thekthe det lo labang sinili arguing tung la sinili tum akemang pini pharang ke athuno ke bang nang ko bang ke lahen lo si amalam chak afong dolo MLA election aprang sitame alang lilam chak nang pilo bon sitame nang pleng pelang lapen puthot alang li meeting lapen mai along ningi tholo chitia chiklo September chiklo bangke appointment nang pipo polo sitame pini arni nili tum phan nang pi thekthelang pini chitia chiklo irui rui thom ta ke parlo lapen rui pli ke chokpo bon samini tuman thang abeta ave lapen ni tum ningduk pi pinpur dame asam angkang corona abor kang dang ahut sitame afong appointment aron ron atlo bon sitame nili tum bangke karbiang long hin kana bangke pini arni an sitame appointment nang pipon pelang halapu apong ke ACCM tulira mohang alam chak chipidera phi pusatame nilituma phan thangnara varsai nang pipela lasinon chitia chiklo rui thoma phi mate laso chikluang bong nilituma phan vorenga hoi nang pek pon vek nang po kalite nilituma kapreka sai satame dengpona kok pu pusi all karbiang long TET 2019 a songa kongchun bang joising b pherangkia mailong pangdak pon news report long sodarinti karbiang long live